Le Gabon est l'un des rares pays en Afrique doté d'une cinquantaine de langues aussi distinctes les unes que les autres et qui constituent les objets de recherche. En témoigne le nombre de travaux, mémoires et thèses qui ont été rédigés à ce propos, à l'instar des classifications des langues du Gabon proposées par Raponda Walker, Quenzi Mikala ou plus récemment Eric Dodo Bugenza. Ce plurilinguisme est l'un des atouts culturels majeurs du Gabon, mais un atout qui n'a pas été valorisé d'un point de vue institutionnel puisque malgré cette diversité de langues pratiquées et commémorée ce 21 février, la Constitution gabonaise consacre uniquement le français comme langue officielle. Ressurgit alors le débat autour de l'adoption d'une langue nationale choisie au sein du catalogue linguistique varié dont dispose le Gabon. Si la question a longtemps été soulevée, les acteurs politiques et scientifiques n'ont jamais pu accorder leur violon sur le choix de telle ou telle autre langue comme référent national. Cette langue nationale parlée par tous aurait été, selon certains spécialistes, le dénominateur commun de la nation gabonaise, un symbole fort de l'identité culturelle du peuple gabonais. Et les exemples ne manquent pas en Afrique. Certes, avec le français et l'anglais comme langue officielle, le Rwanda a également adopté le Kinyarwanda et le Swahili comme langue nationale. Pareil pour son voisin le Burundi avec le Kirundi, ou encore les célèbres Wolof au Sénégal et Bambara au Mali. Des langues adoptées par tous et qui participent à solidifier l'unité nationale dans ces pays. À l'heure où la communauté internationale jette son regard sur les langues maternelles, il est important de parler des mécanismes de leur sauvegarde au Gabon, puisqu'elles ont tendance à disparaître par manque de pratique. Mais pour l'opinion publique, le manque de volonté politique à cet effet est à décrier. On note pour le regretter une absence de politique linguistique nationale et aucun programme pédagogique visant la promotion de ce patrimoine linguistique national dont la pratique est réduite aujourd'hui aux seules cérémonies de réjouissance ou de deuil et dans une moindre mesure dans le cercle très fermé de la famille.